inimeste silmavalgeid, et tulla lähedale, et rääkida, vaadata. Ja kui ma küsin midagi, siis te võite alati vastu. Ma olen harjunud, kui rahvas räägib minuga. Eriti kui ma küsin mõnda kirjakohta. Amen. Et me oleme ju sõnategijad kõik siin. Amen. Piibeli ütleb, et olge sõna, ärge olge üksi sõna kuuljad või olge sõnategijad. Amen. Et ma olen vahepeal oma rahvast natukene. Ma ei ütle, et kiusan, aga ja siis ma küsin, et kui palju siis on sõnategijaid. Et siis ma tahaks käega märku näha. Nagu, et on siin sõnategijaid? On, ja okei. Okay. Oled sa laulude raamatust lugenud? Ühte huvitavad laulu, ühte salmed ütleb, hõisaku rõõmutsegu need inimesed, kellele meeldib Jehova õigus või Jumala sõna. On siin inimesi, kellele meeldib see. Ja Piibel ütleb, hõisaku rõõmutsegu need inimesed. Halleluja, kits Jumala! See on tegelikult, et see on väga, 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 väga lihtne on see, et mida Jumala, Piibel ütleb, et Jumala sõna on kergesti aru saadav ja see on lihtne. Need on kirjakohad Piiblis. Amen. Ja enne kui me läheme sõna juurde, siis kui keegi mind veel ei tunne, ei tea, mina siit paljusid ei tea, ei tunne. Minu nimi on siis Innar Puht, ma olen Võrus Jannakoguse pastor, olnud juba siis 2014, tulin ma tagasi Eestisse. Ja Jumal on huvitav, et mis ma tahasin öelda on see, et ma sain päästetud 1992, 20 mai, olin tavaline teismeline poiss, kes arvas, et kristlased on lollid. Ja siis me jõuame ka sinna veel. Ja ma mäletan, ma läksin Tomaata piiblikooli omal ajal. Ja ma küsin Jumal, et otseselt ma ei tunnud teenistust, et sinna pidid minema need, kes on kutsutud teenistusse. Ja Jumal ütles mulle ühe huvitava asja taugur, et sina oled Võrus Jannakoguse pastor. Ja tead, mis mina tegin? Ma naarsin Jumala välja. Ma ütlesin, Jumal, sa teed nalja. Sest too aeg, kui isegi Toivo rääkis, et seal oli nii palju noori. Seal oli üle paari saa inimese, kes kokku. Kõik tassid pastorid olla, kõik tassid midagi teha. Kõik tassid olla tegevuses. Ja hämmastab, et 20 aastat hiljem, näed, siin ma olen. Et Jumal on ustav, et Jumala sõna on tõde. Ja kui ma räägin midagi meile, et Jumala vaimu, siis me peame olema kannatikud, püsivad ja Jumal toob kõik. Jumala sõna ei tule. Piibel ütleb, et Jumala sõna ei tule kunagi tühjalt tagasi. Ja sellepärast ongi vaja meil seista Jumala sõna peal. Mina olen väga tugevalt, kas ma olen 100%, kindlasti ma olen inimene eksin, aga Jumala sõna. Sest et Piibel ütleb, et nagu vihme lumi tulevad taevast alla, nõnda on ka tema sõnaga. Ja mis tuleb, see on, et kastab maat ilja, sigivaks, viljakandvaks. Ja mis on kõige huvitava selle juures, nõnda on ka minu sõnaga, mis lähtub mu suus, ei tule tagasi mu juurde tühjalt, vaid teeb seda, mille jaoks on läkitatud. Amen. Ja see ongi, et ja meil kõigil on elus probleeme, raskusi. Amen. Ja ainuke, mis ma olen näinud, mis selle tõesti aitab välja toomid, on Jumala sõna. Seismine. Miks sõna aitab meid? Sõna on leping. Sa käid ju tööl. Ja oled sa tähele pannud, et suusõnalised lepingud ei kehti tänapäeval. Pannakse kirja kõik. Miks sa arvad, miks kirja pannakse kõik? Keegi teab? Nad ei usalda meid. Nad panad paperil, sa annad algirja alla ja siis pärast nad lähevad. Ja sama on Jumala sõna, miks on hea. See on leping, see on kirjas. See on kirjutatud sõna. Ja igakord, ja kunagi üks inimene ütles mulle, et ajad muutuvad ja asjad on teistmoodi. Ma ütlesin, et ei ole, Jumal ei muutu. Jumal on see sama eile täna igavesti. Mida on meil paremat anda pääste asemel? Mida on paremat meil anda tervise asemel, rõõmu, rahu, jõukus asemel, võidu asemel? Ei ole ju midagi. Hea, et Jumal ei muutu. Amen. Aga enne kui lähme sõna juurde, et lühitutustus minust, kes ma siis olen. Olen elanud välismaal, olen tulnud tagasi Eestisse, Jumal tõi tagasi mu Eestisse. Mõni küsin, miks tagasi tulid seal välismaalt, 14 aastat elasin, kõik oli tore ja kena. Jumal tõi mu tagasi. Ta tõi mind tagasi Võrus Jannakoguse pastoriks. Ja mõni mõtled, kas oli kerge otsus? Inimlikult mitte, vaimselt jah. See on see, inimlikult sa üritad mõelda, et sul on elu juba seatud, sa oled juba firmas, oled juba ülemuses teisel kohal, abipastor oled juba olnud juba 10 aastat, on ja kodu on olemas, maja on olemas, autod on olemas, kõik on olemas. Ja nüüd Jumal ütleb, et jätta see kõik ja mine tagasi Eestisse. Ja ma ütlesin Jumal, et ma lähen tagasi Eestisse, aga ma nõuan seda kõike sinut, mis mul oli siin. Ja Jumal on hämmastavalt toonud mulle kõik selle.
Ja ma ütlesin, et tasub teenida meid. Ma tasun. Ja see on see Jumal. Me peame usaldama Jumalat. Aga üks huvitav asi on see, et me enne siin läksime, enne kui me oleme, mulle anti aega. Ma ei oska, jah, ma ei tea, ma kuulen. Okei, veel lähemale. Et siin. Ja. Ma olen harju, mul on mikker seines, ma kõnnin ringi. Ma kõnnin seis, ma hoidma kinni, ma kinni hoidma, et ära ei lähe siit. Amen. Kõik tunnevad Jumala sõna, on ju? Te loete, et ma olen kuulnud, et pastor räägib väga head Jumala sõna. Panete tähele, mis teie pastor räägib teile. Amen. Ise loete kodus Jumala sõna. Amen. Teate Jumala sõnast kõike. Amen. Kõike. Ei tea, võimatu. Mõni küsis, et mu käest on küsitud, et kui palju sa sõna loed? Iga päev loen. Ja keegi küsis, no palju sa oled lugenud? Ma ei ütle, et vähemalt 300 korda on uut testamenti läbi lugenud ja kuulnud vähemalt 4 aastat teda. Et, ja järjest rohkem avastan, kui vähem ma tean Jumala sõnast. Ja see on hämmastav. Ja mida rohkem, miks sest on võimatu ära tunda Jumalat? Aga on mõningad lihtsad asjad. Mulle meeldib mõningad asju. Kõigile meeldivad jõulud. On ja nii. Meeldivad jõulud. Ja me alati need jõuluetendused on meil. Ja siis me toome alati tähetargad. Ja mitu tähetarka me toome? Keegi teab, mitu tähetarka tuli. Aga kus sa võtad seda? Piibeli ütle seda. See oli hämmastav tegelikult. Miks ma seda välja tahan tuua? Tihti peale me arvame, et me teame kõike piibelist. Sest me oleme näinud, kuulnud. Aga ma alati soovitan ava ise piibel. Kogutuse tuled, kui pastor loeb, võta piibel kahta, tee märkmeid, kuula. Või on tänapäeval võimalus... Kõik jutlused on üleval, kuula neid. Sest et mina arvasin ka 3. Ja kui öeldi, et ei ole 3, ma sain pahaseks. Sest ma olin lapsest saadik teanud, et 3 oli. Ja ma läksin piiblisse otsima ja mitte kuskil piiblisse ütled, et see oli 3. Seal tulid tähetargad ja nad teid 3 kingitust. Ja selle 3 kingituse arvelt nad arvavad, et seal oli 3 tükki. Ja kui ajaloht uurid ja nad ütlevad, nad liikusid 8 või rohkem. Need me ei tea. Aga küsimus on ka sellel on tähtsust. Absoluutselt ei ole. Tähtis on see, et nad tulid, et kingitusi ja Jeesusel oli varustus minna Egiptusesse. Aga küsimus ongi see, mis ma tahan välja tuua, on tihti peale. Me eeldame, et piibel ütleb midagi. Me eeldame, et piibel räägib midagi ja me ise ei kontrolli neid asju üle. Ja piibel käseb, et kõik tuleb üle kontrollida Jumala sõnast. Amen. Ja ma olen oma rahval öelnud, et kui ma isegi ütlen, et nii ütleb Jumal või nii, võta piibel lahti kuula. Sest päeva lõpuks me paneme oma usu Jumala sõnale. Mitte minu sõnale, mitte inimeste sõnale, sest minu sõna taga on kes? Mina. Jumala sõna taga on kes? Jumal. Amen. Ja Jumal ja tema sõna on üks. Amen. Ja ma olen öelnud inimestele, et tihti peale Jumala sõna, ta nüpeldab meid, ta vahepeal õhutab meid, julgustab meid, sest Jumala sõna on hea, milleks kasulik, milleks õpetuseks, manitsuseks, noomimiseks ja julgustamiseks. Amen. Ja siis lihtsalt avame oma südamed ja vaatame Jumala sõnast, mis seal kirjas on. Ja kui meile ei meeldi, siis oleme ausa. Ma ütlen inimesele, et kui sa oled aus ja sul on aus süda, me saame midagi teha. Piibel ütleb ka, oleks sa kuum, oleks sa külm. Aga kuna sa oled leige, siis ma tahan siit välja. Mis on leiguse? See on, ta on ükskõikne. Jumala armastab siin. Noh, armastab. Jumala ei armastab siin. Noh, nii siin ei armasta, noh. Jumal tahab sulle head, no siis ta tahab sulle head. Jumal ei taha sulle head, no siis ta ei taha mulle head. Ja see on see üks kõiksus, millega ei saa mitte midagi teha. Aga kui sa on tuline, kui ta on tuline Jumala järgi, okei, ta on külm Jumala järgi, aga kui sa saad selle ümber keerata, see muutub tuliseks. Tal on 2 nagu äärmused on need. Sest mina olin kunagi külm Jumala jaoks ja nüüd ma olen tuline Jumala jaoks. Ja ma ei ole tulisem olnud kui kunagi varem, 30 aastat ja ma ei saa tihti peale, ma ütlen ausalt enda puhul, ma ei saa kristlastest aru, kui nad ütlevad, nii igaval, ma ei saa, nii põnev on. See on nii äge, sa õpid Jumalat igapäev tundma ja ma mõtlen alati, et oleks mul see teadmine olnud siis, kui ma olin 20-aastane, kui palju lollus oleks tegemata olnud. Et see tarkus ja see kasvamine koos Jumalaga, see on imeline. Amen. Ja see on see, mis me peaksime tegema. Ma jõuan sõnumi juurde ka. On asjad, mis tulevad mu südamest ülesse praegu lihtsalt. Ja üks huvitav asja on, piibel ütleb, et kas ta ei ütle mitte, et harjutage Jumala kartuseks. On ju nii. Kui sa harjutad midagi, kui palju teist on juba olnud 10 aastat kristlased? 10 aastat kristlased, on nii. Ja kõik on harjutanud Jumala kartust. Harjutanud käima Jumalaga, harjutanud Jumala
palvetamist, rõõmu, rahu, tervises käimist, osadust Jumalaga. On kõik 10 aastat harjutanud seda. Amen. Siis me oleme väga tugevad ja head selles, on ju? Sest päevalõpuks on see, kui sa harjutad kitarri 10 aastat, siis me eeldame, et sa oled professionaal juba, on ju? Harjutamine teeb meistriks, oled kuulnud. Ja kui me harjutame Jumala kartust, siis me teeme midagi ja me saame heaks selles. Ja mis on kõige huvitavam Jumala kartuse juures? Piibel ütleb, et Jumala kartus on alles. See on alles kõige algus. See on hämmastav, kuhu me võime jõuda koos Jumalaga. Amen. Ja sellepärast ongi, et me peaksime võtma ja armastama ja hoidma Jumalale nii ligi, kui vähegi võimalik on. Sest üks moment on see, Jumal ei jäta mind kunagi. Inimesed hülgavad, inimesed jätavad, ma olen näinud rasketel aegadel, inimesed jooksevad ära ja siis kui rasketad möödas on, siis nad tulevad küll, noh, kuidas sul läks siis? Aga Jumal oli alati seal. Amen. Sellepärast ongi vaja. Paulus ütles seda sama. Jeesus risti peal, kuigi Jeesus pidi Jumalast lahtu ütlema, sest ta pidi põrgu meie eest minema. Milline armastus? Milline hool meie vastu? Amen. Enne kui lähme sõna juurde, tahangi täna natukene võtta sellest teemat nagu armastus, mida me unustame tihti peale ära. Ja armastus on tegelikult kogu kristluse maailma kogu alus. Tihti peale. Ja mida Jumal armastus meie vastu, aga teine asja on see, et me teame, et Jumal armastab meid. Anjani, me teame, see ei ole küsimus. Või on keegi kahtab? Kui sa kahtad, siis tead, et Jumal armastab sind, Jumal hoolib sinust, ta tahab sulle alati parimat. Ta ei hülga jätama, aga Jumal ootab ka meilt midagi. Ja miks mulle meeldib suurem osa uuest testamendis veeta aega? Ma olen vanast testamendis käin, loen seal ka, võtan tõotused välja. Uus testament mulle meeldib sellepärast, et Piibel ütleb, Peetruse kirjast on rajatud parimatele tõotustele. Seal on natukene parem. Ja ma võtan selle, mis on natuke parem. Aga teine asja on ka see, näiteks kui me kirju poleks lugenud, me ei teaks veel, miks Jeesus pidi surnust üles tõusma. Kas sa tead seda? Alles kirjades tuleb ilmutus sellest, miks Jeesus suri ja tõusis üles surnust. Tead sa seda või? Mõned arvad, et me teame, sellepärast me oleme lugenud, aga sa loed Johannese evangeeliumi lõpus ja ta ütleb, et kui Peetruse ja Johannes jooksid hauale ja ta ütleb seal, ja nad veel ei teadnud, miks Jeesus pidi surnust üles tõusma. Kui nemad siis ei teadnud, kuidas me teaksime. Aga alles kirjad. Ja see on see üks asi, kus kirjad ilmutavad meile, kes me oleme Kristuses Jeesuses. Oleme me Kristuses Jeesuses. Amen. Ja Piibel ütleb, et te olete rohkem kui võitjad Kristuses Jeesuses. Amen. Kes usub, et on võitja? Jah, halleluja. Absoluutselt, peabki uskuma. Ja küsimus on alati, kuidas võitjad käituvad. Amen. Oleme ausad. Mulle meeldib aus olla. Ja kui sa ei tunne ennast võitjana, siis on hakata... Ja üks asja on see, Piibel ütlegi, et Piibel ei räägi tunnetest, tegelikult üldse ta räägib käitumisest ja tegemisest ja elamisest. Ja terve uus testament, tead see huvitav on, miks ma läksin uurima. Paljud uurimised on tulnud inimestega tihti peale rääkimisest või vaidlemisest või argumenteerimisest. Ja siis, kui ma ei tea, ma olen tasakuulan ära, lähen uurima Jumala sõnast. Ja üks huvitav asja, mis ma avastasin Piiblist. Kõik, mis... on seoses vaimseluga või vaimuga. Jumal on kõik teinud, sa oled uuesti sündinud, uus vaim on sinu sisse pandud. Aga nüüd kõik, mis on seotud hingelise või füüsilise ihuga, Jumal räägib, et meil tuleb midagi ette võtta sellega. Ja hakkab pihta Rooma kirjas, 12 peatükk. Ta ütleb, tooge oma ihud Jumalale. Meil. Kes peab tooma? Ja, õige. Väga, väga hea. Halleluja. Mina ka pean tooma. Ja siis ta ütleb teine salm ja muutuge teissuguseks sellest maailmast. Ja see ongi, kui see inimesed tihti peal arvad, mis ma pean nüüd tegema. Ma pean olema teissugune, mis moodi, kas ma pean teismoodi riietuma, teine soeng, mis ma pean tegema. Aga ta ütleb, et meele uuendamise teel. Ja kuidas meile uuendatakse? Uurides. Ja see sõna on huvitav sõna uurima. Keegi on vaadanud neid kriminaale CSI. Olete vaadanud? Kõigi julge öelda. Ma olen vaadanud, mulle meeldivad krimikad. Mulle meeldivad, nad alati leiavad tappi üles või selle, kes on teinud pahandust ja saab karistada. Mulle meeldib, kui halvad saavad karistada.
ja loodes nad parandavad meelde, tulevad Jeesuse juurde. See on kõige parem selle juures. Ja mis ta ütleb seal uurides on see, ta räägib seda, kui sa oled näinud, nad lähevad ja võtavad sõrmejälgi. Nad ei lähe lihtsalt ruumi vaatada ringi, oi tore ruum, ei, me ei leia siit midagi, ei olnud vist. Vaid nad panad selle ruumi kinni, nad võtavad igasugused aparaadid välja, hakkavad uurima. Ja see on see, mida Jumal tahab, mida ma sõnaga teeksime. Läheksime, uuriksime seda. Amen. Ja üks kurb tõde oli, Jumala sõna kohta oli, või selle Jumala rahva kohta oli, ma avastasin mõni aasta tagasi, paljud kristlased, kes on olnud 20 aastat, Jumala juures pole veel piiblit läbi lugenud. Ma usun, et siin on kõik piibli vähemalt korra läbi lugenud. Ja. Kui me ütleme, et me armastame Jumala, et armastame tema sõna, siis me võtame piibli kätte ja me loeme seda. Me teeme midagi tema ajaks. Amen. Ma ütlen, miks ma pean Jumalat armastama, sest tema on sind enne armastanud. Ja ta armastas sind veel siis, kui sina teda alles vihkasid. Amen. Ma ütlen märkmeid üles leida, aga ma leian need ka üles. Niimoodi. Halleluja. Kiitus Jumala. Aga enne kui nüüd võtame siis sõna ette, siis palvetame korraks. Isa Jumal, me tuleme su ette Jeesu nime. Sa oled hea, sa oled ustav, sa oled õiglane. Sa oled püha Jumal. Isa, ma tänan selle imelise võimalust olla siin, jagada selle armsa rahvaga sinu sõna. Isa, mina usun, et sinu sõna on antud meile eesmärgiga, selle eesmärgiga sa armastad, hoolid meid, tahad meil siin maa peal hästi läheks ja et me võiksime käia selle järele ja olla ka viljakandjad. Ja ma usun, et see paik siin võtab su sõna vastu, kuulab su sõna ja on see hea pinnas, kes kannab ka vilja 30, 60 või siis 100 kordselt. Isa, ma tänan, et meil on võimalus usu läbi su sõna vastu võtta, et meil oleks sellest kasu. Ja püha vaime, palume, et sa näitaksid, ilmutaksid, avaksid südamed, andes meile ka tarkus ilmutuse vaimu sinu tunnetamis, valgustades meie südames ilmad, et me teaksime, mis on see lootus, mille jaoks oled meid kutsunud. Isa, me täname, kiidame sind Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Halleluja. Jumal on nimeline. Ja kõigepealt me hakkame vaatama teemast nagu armastus. Ja kõik teavad, mis on armastus. Mis on armastus? Emotsioon. On emotsioon armastus? Tunded. Või armastus on tegu? Armastus tegelikult on jumalik armastus on tegu. Sest Piibel ütleb ju, me teame seda väga head kirja kohta Johannese 3.16. Just nõnda armastanud maailma. Kuidas? Et ta andis midagi. Tõeline armastuse väljend on see, et me teeme midagi. See, et kui te ette, kui Jumal oleks kirjutanud taevasse suure kirja meile, ma armastan teid kõiki, te olete mulle kõik nii kallid ja see on kõik. Tore vahva, et sa meid armastad ja me oleksime ikka hukule määratud. Aga nüüd oli seal tegu, oli Jeesus Kristus, ta andis midagi, mis oli tule väga kallis, väga armas. Ja Jumal kutsub meid armastama ja käitub armastuses. No enne kui üldse aru saada, mis on jumalik armastus, oled sa lugenud 1. Korintuse 13 peatükke? Amen. See nimeline peatükk. Ma loen, võtame 4. salmist, aga ma loen laiendatud tõlkes. Mulle meeldib, ma olen tõlkinud ära, siis on üks ingliskeelne tõlge, laiendatud tõlge, kui keegi teab sellest midagi. Siis ma olen sealt ära tõlkinud ja ta ütleb seal väga hästi. Armastus on pikameelne, kannatlik ja lahke. Milline on armastus? Pikameelne, kannatlik ja lahke. Ja kõigile meeldib on ju, kui sinuga ollakse pikameelsed, sinuga ollakse kannatlikud ja sinuga ollakse lahked. Aga tegelikult ta ütleb kellele seda? Sinule endale. Järelikult me kõik peame olema. Ja inimesed mõtlevad tihti peale, et armastus on nii raske, jälle see armastus, jälle ma pean olema pikameelne, järgi ma olen kannatlik, jälle lahke. Aga kujuta ette, võtame nüüd näite. Mina teen otsus olla pikameelne. Sina teed otsus olla pikameelne. Ma teen otsus olla kannatlik, sa teed otsus olla kannatlik. Mina teen otsus olla lahke, sa teed olla otsuse lahke. Mõtle, kui palju pikameelsust, mõtle, kui palju kannatlikust ja mõtle, kui palju lahkust siin on. Amen. Nii lihtne see ongi. Kui me kõik teeme otsuse käituda nagu Jumal. Armastus on pikameelne, kannatlik, lahke. Armastus ei ole kunagi kade ega kee üle armu kadedusest. Armastus ei ole kiitlev ega ahne tühja laul ega hoop lupsakalt. Kui teete, mitte keegi, mis ei hoop lupsakalt, mitte keegi pole armukadesi, sest me teeme otsuse käi armastuses.
Mõne küsib, kas ma võin seda, saan seda otsust teha. Me saame teha seda otsuse. Terve elu on täis otsuseid. Sa tegid otsuse tulla kuulama Võrus ja nagu pastorit siia täna. Teades, et ma tulen siia. Sa tegid otsuse, et ma tulen, kuulan. Keegi ei väänanud sul kätt selja taha, keegi ei ütlenud, et sa pead tulema. See oli siin otsus. Mitte nii palju, et sa võibolla armastad mind, sa armastad oma Jumalat. Amen. Sa olid oma Jumalast. Sa oled sõna tegija. Tead, et siia tulles sa oled sõna tegija. Mis kirjakoha alusel me teame seda? Ha? Täpselt. Ja te võite muga suhelda. Ma olen harjunud, kui inimesed suhtlevad. Meil ei ole veel, siin on natuke alla 1000 inimese, et kui üle 1000 läheme, siis ma enam ei teeks seda asja, aga natuke alla 1000, siis me võime veel rääkida, suhelda. Ja. Ärge jätke maha oma koguduse kooskäimist. Oma koguduse kooskäimist. Eriti veel, kui te näete, need kurjad ajad tulevad. Ja kui me räägime kurjadest aegadest, kurjamad aegu pole kunagi olnud kui praegu. Amen, seda rohkem. Ja kui see öeldi meile 2000 aastat tagasi, seda enam me peaksime koos käima. Amen. Halleluja. Armastus ei ole ise ennast täis, ülbega uhkuses täis puhutud. Armastus ei ole ebaviis, aga sa käite ebasündsalt. Armastus ei nõua oma enese õigustega oma viisi, sest armastus ei otsi oma kasu. Armastus ei ole kergesti solbuv. Armastus ei ole kergesti solbuv. Hea, et mina seda ei öelnud. Kunagi on öeldud mulle ükskord, et üks inimene tuli. Sa ütlesid täpselt seda. Ma pole öelnud seda. Sa ütlesid täpselt seda. Ma pole öelnud. Ma nägin, me võtame lindistuse välja. Ma ütlesin, et Piibel ütles seda. Jumal ütles seda. Ja siis mul on hea. Sellepärast mul meeldib väga palju Piiblit lugeda, siis vähemalt inimesed, kui näitavad mu peales, näitavad Jumala sõna peale. Et Jumala sõna ei... Kus me jäime nüüd? Armus oli kerg solvu värjutavega pika vihaga. Armus ei pea meeles kurja, mis talle on tehtud. Armastus ei pööra tähelepanu kannatatud kurjale. Kui palju meist on kannatanud kurja? Me kõik oleme. Ma luban sulle. Me kõik võiksime siin ees täna seista ja rääkida kõik halba, mis me elus on juhtunud. See võtaks võibolla 2 nädalat aega vastavalt vanusele. Aga me võime siin ees kõik seista ja rääkida, kui palju head me elus on juhtunud. Ja see võtab sama palju aega. Küsimus on, millele me tähelepanu pöörame. Kas me pöörame tähelepanu kuradi tegudele või Jumala tegudele? Sest kurat tegutseb igal pool. Jumal tegutseb me eludes, kui me lubame. Ja me olen valinud rääkida Jumala tegudest ja Jumala asjadest. Ja tuua au ja kiitust Jumalale ja tema tegudele. Amen. Armastus ei rõõmutse üle kohtustega ebaõiglusest. Kuid rõõmutseb, kui õiglused teda võidavad. Armastus peab vastu kõige all. Kui palju asjadel armastus vastu peab? Kõige all. Ja kõik, mis tuleb. Armastus on alati valmis. Uskuma parimat igast inimesest. Armastuse lootused on püsivad kõikides olukordades. Armastus kannatab kõike nõrkemata. Armastus ei kuku mitte kunagi läbi. See on üks põhjus. Miks iga Jumala laps peaks õppima ja kasvama armastuses? Sest see ei kuku kunagi läbi. Miks see läbi ei kuku kunagi? Keegi teab? Sellepärast, et Jumal on armastus. Ja Jumal ei kuku kunagi läbi. Amen. Ja kõik Jumala teod on lähtunud armastusest. Ja meie elu peaks lähtuma armastusest. Armastus peaks olema üks kristliku elu keskpunkt. Amen. Ja armastus on see, mis sundis Jeesus surema meie eest. Armastus oli see, mis sundis Jeesust ristile minema. Ja armastus on see, mis peaks sundima meid välja minema ka evangeeliumi kuulutama. Sest me armastame seda, mida Jumal armastab. Ja mis Jumalal kõige rohkem korda läheb? Keegi teab? Mis läheb Jumalal kõige rohkem korda? Inimesed. Inimese hinged. See on see, mis talle kõige rohkem korda läheb. Sina. Ja kõige põnevam on selle juures see, et sa oled juba kätte saadud. Aga kui palju ei ole kätte saadud. Ja üks huvitav kogemus oli see nädal. Ma olen kuulnud väga palju tüüd, et tänapäeval ei taha keegi Jeesust ja keegi ei taha Jumalat. Ja inimesed on sõuksed. Meil käis just üks noormees, käis jutlustamas kolmapäeval Tallinna kogudusest. Ja
Ja käisin samas rannas ja ühe õhtu jooksul kolm noor poissi sai päästetud. Lihtsalt läks ja kuulutas evangeelium, läks kuulutas Jeesusest. Ja mul on kontaktid olemas, võtame ühendust ja jätkame seda tööd pärast seda. See näitab seda, et noored tahavad. Noored tahavad Jeesust. See, et kui me välja läheme, me peame alati lähtuma armastusest. Et Jumal, mida sa tahad, et ma teeksin? Ja üks huvitav, tema rääkis ühe olukorra, ma räägin paar tunnistust ka, mis Jumal on nüüd minu elus teinud. Aga ta rääkis, ütles, ta kõndis ühel õhtul, noh, see oli siis kolmapu õhtu peale koosolekut ja kõndis ühest aiast mööda, vaatas üks noormees on aia sees. Jumal, siis mine räägi evangeeliumi talle. Ma siis, kus ma lähen, räägin kellegile. Ta ütles, et ma tunnen juba piisavalt palju Jumal häält, läks, rääkis, inimene sai päästetud. Ta oli täpselt valmis õiges kohas. Ja miks me peame olema alati tundlikud Jumala vaimule? Siin väga hiljuti, siin nüüd kolm nädalat tagasi oli see vast. Juhtus üks huvitav olukord minu juures. Meil on esmalt võinud palve koosolek ja ma olin sinna minemas ja mul meeldib esmalt pool varem kohale minna enne kõiki teisi. Ja ma olin suuntumas kogudusse. Jumal ütleb mulle, mine ujuma. Ma olin jumal ujuma. Miks ma ujuma pean minema? Et ma käisin täna juba kolm tundi olin päiksekes lastega seal kõrvetanud. Ja esimene kord tahad vaielda ja Jumal ütleb teist kord minu ujuma. Ja tundes Jumal häält, tahad, okei, ma lähen siis ujun. Noh, mis, ega see paha, ei tee ujumine. Ei tee. Ja lähen siis ujun siin samas Tammula järve selle põhsilla juures. Kui keeda, milline põhsill on. Tõh ja põhsillad on meil Võrus. Ja selle põhsilla juures ma ujusin. Ja järsku silme ees üks väike poiss vajus vee alla. Ja ma olin õigel ajal õiges kohas. Tõssin ta vee peale. Ja me ei kuule lehest täna, või oleks kuulnud, et noor poiss, 5-6-aastane poiss uppus ära. See on see, miks tasub kuulata Jumalat, miks on vaja. See on see armastus Jumal vastu, mis meil peaks olema. Ja inimeste vastu. Ja see ongi see on see, mis Piibel räägib, milline armastus on pikam. Ta on alati valmis uskuma, parimalt on alati valmis käituma. Nagu Jumal, see on Jumala iseloom meie eludes. Kas me kõik suudame armastuses käia? Absoluutselt, sest see on otsus. Ja miks armastus kunagi läbi ei kukku? Sest mitte keegi ei saa sinu eest otsustada, kas sa oled pikameelne või ei ole. Sa võid Jumalaga teha, mida sa tahad. Ta vaatab sulle otsa ja naeratab, et sa oled mulle armas. Sa oled mulle kallis. Ma hoolin sinust. Ja samamoodi meie võime niimoodi käituda. Amen. Sest et üks huvitav asi on see, et me oleme ainult nii tugevad kui see, mis meid ümber lükkab. Tõde, me oleme ainult nii tugevad kui see, mis meid ümber lükkab. Ja sellepärast ongi vaja kasvada koos Jumalaga, on vaja kasvada armastuses, vaja kasvada selles, on vaja harjutada Jumala kartust. Amen. Mu elus oli kogemus kunagi aastaid tagasi, kui üks töödates Iirimaal ja üks noormees täielikult töökaaslane vihkas mind. Ja kui keegi on 2 aastat toimus see ja ta südame põhjast vihkas mind. Ja ta ütles mulle selle, et kõige vasti, kui ta värises mu juures olekul. Ja mõni mõtleb, et miks siis? Esimene küsimus oli ka, et kas ma olen midagi halvasti teinud? Ma istusin maha, analüüsisin, kas tal on tõde taga, mis ta mu kohta ütleb. Ja ma leidsin, et ta vihkab mind sellepärast, et ma usun Jumalasse. Ta vihkab mind sellepärast, et ma olen kristlane. Mis seal ikka? Noh, ma ei saa midagi teha. Ja inimesed küsisid, et kuidas sa suudad või mis moodi sa suudad sellest, et algus oli raske. Aga õppides ja sa võtad, see on see koht, kus sa võtad Jumala sõna ja sa pead laskma endasse. Ja läks mõni aeg mööda, kuidas suudad? Võtsin, et teate, minu rõõm ja minu rahu ei sõltu inimestest minu ümber, vaid minu rõõm ja rahu sõltub minu Jumalast. Sest ma ei saa kontrollida inimesi, mida nad ütlevad, mida nad teevad ja kuidas nad käituvad. Ma ei saa seda kontrollida. Miks ma siis peaks pahane olema selle peale, mida nad teevad? Amen. Ja see ongi see, miks Biibel ütleb, hoidke Jumala ligi, siis tema hoiab sinu ligi. Need on need asjad, mida Jumala rahvas peab õppima tegema. Käima koos Jumalaga, olema koos Jumalaga. Tihti peale pastoritel on tihti peale eelis. On see eelis, et nad on kantslis pühapäeviti ja nad peavad aega võtma Jumalaga. Ja et on see, et ma kujutan, et Toivol on ka paar korda olnud tunne, et ei tahaks täna tulla, aga kohustus, see on see südametunnistus, kohustus nõuab, et tulla. Ja anda rahvale head sõna. Amen. Aga samamoodi iga üks meist peaks olema sõnas aega võtma, koos Jumalaga, kasvama, koos Jumalaga. Sest kurat ei maga, vaelane maga, et ta otsib igat üht ja ta otsib, keda neelata.
Ja ma ütlen üks huvitav asja selle juures on, pastorid pole alati kätte saadavad. Mõni mõte, et pastor alati kätte saadav ei ole. Vahepeal pastor magab. Telefon on välja lülitatud. Vahepeal on ta reisi peal. Vahepeal on aku tühi. On ka aega, kus tuleb õppida ise Jumalaga hakkama saada. Ja isegi Piibel ütleb, et kellel on raske aeg see palvetagu, kellel käsi hästi käib see laulgu kiituslaul. Amen. See näitab seda, et me peame õppima ka iseseisvalt käima koos Jumalaga. Amen. Aga me vaatame veel Jumala sõnast. Ja siirtume nüüd esimese Johannese kirja 4. Peatükki ja 7. Salmi. Ja siin läheb asi nüüd natukene karmimaks. Kõik on lugenud esimese Johannese kirja 4. Salmi. Amen. Halleluja. Ta ütleb, armsad armastagem Jumalat, sest armastus on Jumalast. Keegi ütles, et 11. Keegi paneb tähele, mis ma loen sen. Ma vahepeal kontrollin, kas inimesed jälgivad, mida ma teen. Amen. Sest inimesed, tihti peale meil on see, et me tahame piiblit panna kõlama nii nagu meile meeldib. Nagu meie kõrvadel. Aga me peame lugema nii nagu kirjas on. Ja inimesed on öelnud mulle vahepeal, et piibel on nii raske, nii keeruline, ta ei ole. Ta on nii... Ma ütlesin, et ei ole. Loeme lihtsalt, mis kirjas on. Ärme loeme ridade vahelt, ärme loeme ülevalt alla, ärme loeme paremalt vasakule alt üles, loeme nii nagu kirjas on. Armsad, armastage üksteist. Sest armastus on Jumalast. See ütleb, et kui me tahame midagi teha, me peame üksteist armastama. Amen. Iga üks, kes armastab, on Jumalast sündinud ja tunneb Jumalat. Kui te ette alles armastuses käies, me õpime tundma Jumalat. Seal on kaks vahet on. Üks asja, et me teame Jumalat. Teine asja on, me tunneme Jumalat. Samamoodi te teate nüüd, kes ma olen. Natukene. Aga praktiliselt mitte keegi võibolla toivo tunneb mind võibolla siin kõige paremine üldse. Aga temagi ei tunne. Sest tundmine tuleb kuna. Kui me aega koos veedame. Me veedame aega koos, me õpime üksest tundma. Amen. Kui palju teist läheb, tead kedagi linna peal, tunned Võru linna pead, tead teda, sa ei tunne teda, sa tead teda, võibolla mõni tunneb. Kui palju teist läheb ja annab oma raha kotida kätte, et kuule hoia seda siin paar tundi. Sellepärast ma tean, kes sa oled. Sa ei tee seda. Samamoodi on Jumalaga, mida rohkem me tunneme Jumalat, seda rohkem me usaldame teda. Mida vähem me tunneme, seda vähem me usaldame. Sest et Piibel ütleb nii palju kirjakohti, otsi kesiti Jumala riiki ja tema õigust. Jälle üks tähelepanek. Inimesed on öelnud, et mul on toodud välja juke Jumal, pere, kogudus. Olete kuulnud? Vale. Sa ei saa lahutada Jumalat ja Jumala riiki. Ja kui sa paned tähele, otsi kesiti Jumala riiki. Ja tema õigust. Siis kõike muud antakse. Ja paljud otsivad Jumalat taga ja imestavad, miks neil midagi ei ole. Samamoodi me võime otsida taga Eesti presidenti ja olla taga väga head sõbrad või siis panna panustada Eesti riiki midagi. Kaks vahet on ju nii. Kui sa oled presidendiga hea sõber, annad talle natukene raha, see ei tähenda, et sul haige kassa makstud on. On ju nii. Või see nüüd on tervisekasta, mulle meeldib see nimi paremini. Nüüd me oleme terved. Nüüd on parem nimi. Täitsa meeldis, kuna nime ära mul siit. Ja on ju nii. Seal on vahe, mida me teeme. Ja Jumala riigi otsimine on see, kus on Jumala riik. See on siin Jumala riigi töö. Amen. Mida iganes on vaja teha, et Jumala riik kasvaks, läheks edasi. Amen. Ja need on üksed teatud kohad, mida ma piiblist järjest avastan, mida me oleme mõelnud ühtemoodi, aga Jumala sõna ütleb hoopis midagi muud. Ja see oli suur avastus, oli see, et otsige Jumala riiki. See on muidugi aastaid tagasi, oli see, mitte Jumalat. Ma otsin ka, et otsin Jumalat, käin, loen piiblit, palvetan, otsin, teen kõike, aga koguduses tead, ei tea mitte midagi. Aga piibli ütleb, et Jumala riigi otsimine, ma investeerin millegisse, kust on midagi tagasi lõigata. Amen. Ja need on üksed väiksed tähelepanekud piiblis. Miks me peame lugema ja Jumal saaks meil ilmutada kogu aeg midagi? Amen.
sest me armastame Jumalat. Ja nüüd läheme edasi 8. salm. Kes ei armasta, ei ole Jumalat ära tunnud, sest Jumal on armastus. On vaja veel midagi öelda. Ei ole. Ma nüüd, ma tunnen Jumalat ja ei käitu armastuses, siis tegelikult ta ei tunne Jumalat. Ta võib teada Jumalat, aga ta ei tunne Jumalat. Miks? Sest Jumala ise loom on milline armastus. Ta on pikameelne, ta on kannatlik, ta on lahke sinuga. Ta tahab sulle parimat. Ja ta ootab meilt, et me mõtleksime ja käituksime samamoodi. Me eesmärk peaks olema igal inimesele soov parim. Amen. See peaks olema. See on Jumala iseloomu omadus, mis tuleks meile üle. Selles on armastus. Ei, oota, 9. salm. Selles on Jumala armastus meie vastu avalikuks saanud, et Jumal oma ainusündinud poja on läginud maailma, et me tema läbi elaksime. Jälle me näeme, armastus on tegu. Jumala armastus sai ilmseks mille kaudu. Ta andis midagi meie jaoks, mis oli kõige kallim. Mina mõtlen alati, istun inimesed ütlevad, et mis ta siis on? Kui palju teist on nõus oma lapsi kellegi eest ohverdama? Kõik raputame öelda, hei, Jumal oli nõus. Ja kõige mõnusam oli see, et Jeesus läks kaasa sellega. Isegi mõtle ketsemine aias. Ma iga üritan vahepeal, tead, kui meil on füüsiline kujutlusvõime, me võime ka vaimselt kasutada ainene. Ja vahepeal ma kujutan ette, kui Jeesus on seal ketsemine aias ja ta on, higistab seal neid verepisaraid, sest ta teab, mis ta lees seisab. Ja ometi armastus sinu ja minu vastu sundis ta minema edasi. Või ütleme siis veel suurem, armastus oma isa vastu. Armastus Jumala vastu. Sundistada minema edasi, ütelda, et mitte minu, vaid sinu tahtmine, Jumal sündiga. Ja mõned mõtlevad, et paljud mõtlevad, kes on näinud Kristuse kannatused? Olete näinud Kristuse kannatuse? See on see, kus seda pekstakse ollakse. Ja mõned arvavad sellepärast. Tead, et ma usun, et Jeesus ei nutnud sellepärast, mis ta lees seisab, sest inimesed on hullemaid asju kannatanud siin maa peal. Ma arvan, et suurem osa oli see 3 päeva või 3 ööd lahus Jumalast. Sest oli olnud kogu aeg koos Jumalaga. Ühel päeval Jumal, Biibli ütleb, et kogu maailma patt pandi tema peale ja Jumal pidi oma pilgu ära keerama. Kõik ette, ja Jeesus hindas seda kõige rohkem. See oli tema jaoks kõige kallim osadus Jumalaga. Meil peaks see sama olema. Amen. Selles oli armastus, ei mitte sellest, et me oleme armastanud Jumalat, vaid selles, et tema meid on armastanud, läks oma poja leppides meie pattud eest. Arusad. Kõik, mulle meeldib kõnepruuk. Jumal ütleb selle kõige kohta, et sa oled talle armas. Mulle meeldib Johannes üldse. Tead, miks see? Oled sa Johannes evangeeliumit lugenud? Seal ta ütleb, ja see on see jünger, keda Jeesus armastas. Ja seal on, kaks huvitavat asja, millest me peame aru saama. Kes on lugenud kunagi neid kristlaste kannatusi, raamatuid? See, et, ja kõik teavad, mis Johannesega tehti. Teate ajaloos, ja, mis Peetrusega tehti, mis Paulusega tehti. Need, mis on kirja pandud. Me peame usaltama kirja pandud asju, me ei olnud seal selle ajal. Aine. Ja üks huvitav asja on, et ainukene apostel, keda ei suudetud ära tappa, oli Johannes. Ja ma usun, mille pärast. Sellepärast, et ta sai aru sellest, et Jumal armastab teda. Sa rääkis kogu aeg, et ma olen see jünger, keda Jumal armastab. Peetrus oli see, et jah, ma armastan sind, see on üks asja. Aga me peame ka tulema tõsiselt uskuma, et Jumala armastab mind. Amen. Ja mitte miski ei suutud Johannest hävitada. Sest ta uskus, et Jumal hoiab teda. Jumala armastab. Ja lõpuks sai selle siis Rooma impeeriumi viljand ja viskas ta Patmose saarele ja me saime ilmutuste raamatu. Halleluja. Jumalat ei ole iialgi ükski näinud. Kui me üksteist armastame, siis jääb Jumal meisse ja tema armastus on saanud täielikuks meie sees. Väga lihtne. Kui palju on Jumalat nähtud? Mitte keegi pole näinud. Lihtne on õnne, et ei ole raske. Mitte keegi ole näinud. Biibli ütleb, Jumalat ei saa näha, kes näeb, see ei jää elama. Olete kuulnud seda? Ja ometi ta ütleb siin,
Kui me üksteist armastame, siis jääb Jumal meisse. Ja tema armastus on saanud täielikuks meie sees. Amen. Armastus näitab tegelikult, kas me tunneme või ei tunne Jumalat. Meil ei olegi vaja näha otseselt Jumalat. Aga kui me käime armastuses, siis me imiteerime Jumalat. Ja selle läbi me tunneme, kes on Jumal. Amen. Sellest, et ta meil on annud osa oma vaimust, me tunneme, et me jääme temasse ja tema meisse. Ja me oleme näinud ja tunnistame, et isa on läkitud poja maailma õnnistegijaks. Kes tunnistab, et Jeesus on Jumala poeg, sellesse jääb Jumal ning tema Jumalasse. Ja me oleme tundma õppinud uskunud armastust, mis Jumalal on meie vastu. Jumal on armastus. Ja kes jääb armastusse, see jääb Jumalasse ning Jumal jääb temasse. Kui palju tahab, et Jumal sinus oleks? Kui palju teistab Jumalas olla? Siis kiivõti on armastus. Amen. Mõtlen 17. salm, väga, väga, väga mõnus. Selles on armastus saanud täiuslikuks meie sees. Milles? Et meil oleks julgus, kuna kohtupäeval. Sest otse, kui tema on, nõnda oleme ka meie selles maailmas. Kui teete, kui me teeme otsuse käia armastuses. Biibel ütleb, et me kõik sureme ja siis kõigil on kohus. Oled lugenud? Ja kui teete, kui me oleme teinud otsuse käia selles armastuses ja oleme investeerinud selles armastuses, mis Jumalal on meie jaoks, meil on julgus. Ja vaata, mis järgmine salm ütleb. Kartust ei ole armastuses, sest täiuslik armastus ajab kartuse välja, sest kartuses on nuhtust, aga kes kardab, ei ole saanud täiuslikuks armastuses. Hämmastav on ju. Kui sa tunned, et seal on kuskil hirmu, mida on vaja teha? Kasvada armastuses. Amen. Miks sest armastus ei kukku kunagi läbi? Miks armastus on nii võimas? Sest see on meie isiklik otsus. Kui sa panid tähele, ta kirjeldas, milline on armastus. Ta on pika meile, kannat lahke. Mitte keegi ei saa sulle öelda, milline sa oled. Selle kohal, kas ma võin öelda, et hakka pika meelseks nüüd. Sa ütled, võt ei taha. Ma ütlen, et ära ole pika meile nüüd. Sa vihaseks. Võt ei saa. See on isiklik otsus. Mõni mõtleb, et aga ma ei suuda ennast kontrollida. Ma ei suuda tahaks teha. Inimesed vabandavad alati seal, kus on võimalik. Sest minu elus on olnud üks juhus. Kas me suudame ennast kontrollida? Suudame. Igas olukorras. Igal võimalusel. Iga sekund me suudame kontrollida ennast. Sest küsimus on, see mõnitud, ma ei suuda kontrollida. Lihtne küsimus, kui sina ennast ei kontrolli, kes siin siis kontrollib? Lihtne. On ju nii. Aga ühes olukorras, mis ma tahan välja tuua selle kontrolli koha pealt, on see, et üks mees siis peksis oma naist ja armastus tema vastu ja tema naise vastu, ma teda maha ei löönud. Et tahsin, see on otsus mõttes. See on see, et ma vihkan vägivalda. Ma vihkan, kui mehed peksavad naise. Ja see on probleem. Aga teistpidi jälle peame olema ettevaatlikud, et naised ei läks üle kätte lastega. Sest alati on see, et tugevam nüppeldab nõrgemat. On ju nii. Et alati peab kontroll olema. Aga selles olukorras ta ütles, ja see mees tuli, ma ei suuda ennast kontrollida. Ta ajas mind nii marru. Ja omal ajal ma tundsin teatud räpimängijaid. Keegi teab räpimängijatest midagi. Tead, mis on räpi? Räpi, ei tea. Te olete nii pühat, ei tea maailmas mitte midagi. Hala ei lõõge. Kiitus Jumalale, see on hea kuulda. Räpimängija on siis, ajavad täiskasvad mehed, mitukümmend tükki seal platsi peal, ajavad ovaalsed täis puutud tahkotti taga. Jooksavad üksteisel otsa, lükkavad üksteist ümber, kisuvad üksteist. Tobe nagu jalgpallgi on, et 21 meest ajavad täis puutud kotti põllu peal taga. Ja rahvas rõkkab, tore.
Ja siis hämmastav on see võidu pool, saavad võidu, rahvas rõhkab, oh, meie tiim sai võidu, nad ei saa mitte midagi, nad on rõõmsed, nad võidu said. Ainu, sellepärast, et keegi kuugi kotti lõi päravasse. See on minu terminoloogia sellest, aga ägene selle selleks. Aga mis ma tahtsin välja tuua selle, et räpimängid, nad on suured. Kui nad on koos, sa ei saa aru. Aga nad on vähemalt kaks mind kokku panna. Nende käed on sama suured kui minu jalad. Ja ma olen olnud nendega koos, istunud restoranis, söönud koos. Ja ma tundsin ennast nii pisikesena. Ma tõsiselt, kui ma ütlen, ma olen inimeste kõrval tunnud, ma olen okei keskmist kasvu, aga siis ma tundsin ennast nagu käebusena nende kõrval. Ja ma ütlesin selle mehele, tead, ma ütlen sulle, et ma luban sulle, kui ma võtan su ja viin nende juurde ja panen su nende keskele, ajan su sama vihale, sa leiad jõu energia ennast kontrollida. Miks? Sest kui sa ei kontrolli, sul on suur tagajärg. See ütleb seda, et me saame alati ennast kontrollida. Amen. Ja me suudame ka õppida käima armastuses. Amen. Aga vaata, mis tõtub 19. salm. Me armastame, sest tema on meid enne armastanud. Jälle, Jumala puhul on üks huvitav asi, ta ei nõua meilt mitte midagi enne, kui ta on juba seda teinud. Ta alati jätud meile eeskuju. Ta ütleb, et ta ei luba meid kannata rohkem, kui suudame kanda. Ta ei ole ebaõiglane Jumal. Amen. Mõni küsib, et kui palju ma siis oma vennale andeks pean andma. Sama, Piibel ütleb, kui palju. Kui Peetrus küsis, et isand ütle, palju ma pean andma, kas 7 korrast piisab päevas. Ma ütlen sulle mitte 7 või 70 korda, 7 korda. Ja kui Jumal nõuab meilt seda, mis sa arvad, kas tema teeb seda? Halleluja. Aga vaata, mis ta edasi ütleb. Kui keegi ütleb, mina armastan Jumalat, kui palju meist ütleb, et ma armastan Jumalat? Julget öelda, jah? Okei, väga vahva. Ja vihkab oma venda, siis ta on valetaja. Sa vihkad mõnda oma õde venda? Vastus on ei, kui sa ei tea vastus sellele. Me ei tohiks seda teha. Amen. Sest kes ei armasta oma venda, keda ta on näinud, vaat, mis ta ütleb nüüd, ei või armastada Jumalat, keda ta ei ole näinud. Huvitav, kuidas ta on kirja pannud siia. Kui me ei armasta üksteist ja ei hooli üksteisest, Biblia ütleb, et sa ei saa armastada ka Jumalat. Ja meil on temalt see käsk. Kui paljudele meeldib käsud, ei meeldi, aga meil on ometi üks huvitav käsk siia pandud. Ja see käsk on, kes armastab Jumalat, see armastab ka oma venda. Kui sina teed otsused ja ütled, mina armastan Jumalat ja hoolin oma Jumalast, siis käsk on sul ka hoolida armastada venda. Amen. Ja üks huvitav asi on see, mõni mõtleb, et sa räägid palju armastusest, kus see armastus, kust ma selle saan, kust ma võtan. Huvitav on see, et Kristuses, Jeesuses on meil armastus olemas. Rooma 5.5 ütleb meile, mida? Aga lootus jätta häbisse, sest Jumala armastus on välja valatud meie südameisse püha vaimu läbi. Ja see sama armastus, mis Jumalal on, on meie, mida alati hämmastab Jumala puhul. Me enne tulin välja, et kui me räägime hihust ja hingest, siis me peame ise midagi tegema. Sest Jumala ütle, et ta midagi ette võtab. Ta tuleb meile appi, aga ta on annud kõik tööriistad meile. Ta räägib, et muuda oma meele, ta andis oma sõna, millega seda teha. Ta ütleb, et kasva usus ja ta õpetab, kuidas seda teha. Ta ütleb, et käi armastuses ja ma panen selle armastuse sinu sisse. Ta ütleb, et taudelge rahu ja Jeesus ütleb, oma rahu ma annan sulle, oma rahu ma jätan sulle. Piibel taab, et ma oleksime jõukad, Jeesus ütleb, ma saan vaeseks su pärast, et sa võiks jõukas olla. Jumal taab, et ma oleksime terved, Jeesus ütles, et sinu, tema vermete läbi te olete terveks saanud. Amen.
See on hämmastav, on Jumala puhul see kõik, mis ta ütleb meile teha ja muutuda, ta on annud meile kõik materjalid, kõik asjad, ta on meie sisse pannud, Jumala sõna on meie sisse pannud, meil on elav süda, püha vaim, Jumala vägi elab meie sees, Jumala armastus elab meie sees. Me ei ole mingid nõrgukesed, me ei ole mingid hädapätakad. Piibel ütleb, et me oleme loodud kui kardetavaks imeks. Me ei ole lihtsalt mingid, ja see on üks kristlaste puhul üks asi, me oleme tihti peale liiga tõsised, liiga kurvad, liiga... Ma sain päästetud sellepärast, et kristlased olid rõõmsad. Ma tulin Jumala juurde sellepärast, et minu sõbrad ja tuttavad, kellega ma olin koos pidu panud, kellega ma olin koos tarbind vägijooke, mis ajavad siin tupakile ja teevad paha sulle lõpuks. Ja nemad said lõpuks päästetud ja ma sain pahaseks nende peale ja ma solvasin ja ma üritasin kõike halba neile öelda, et neid tagasi tuua kuradi riiki ja nad naeratavad mulle, et seda Jeesus armastab sind. Ja ükskõik, mida ma tegin, ükskõik, mida ma ütlesin, see oli nagu hane selga vesi neile. Sest nad olid leidnud midagi enamat ja suuremat. 6 kuud hiljem ma seisin ja ütlesin, et ma tahan seda, mis neil on. Ma tahan seda rõõmu, ma tahan seda rahu, ma tahan seda tugevust, ma tahan seda, mis neil on. Ja ma sain Jeesuse. Ja ma olen päästetud. Ja ma olen teel taevasse. Ja me saame inimestele anda seda, mis meil on. Kui Jumala rõõm tõesti on sinu sees, lase sellel välja paista. Kui sinu Jumala rahu on sinu sees, lase välja paista. Sest me saame inimestele anda seda, mis meil on. Ja kui tõesti Jumala vaim elab meie sees ja Jumala rõõm ja Jumala rahu, Jumala armas meie sees, siis laseme sellel välja paista. Sest Piibel ütleb, et rõõmus süda teeb midagi su näoga. Mis ta teeb? Rõõmus süda teeb... Ja, mina mäletan. Ma saan ise endast rääkida palju. Mul on palju huvitavad asja elus juhtunud. Mina mäletan Iirimaal, läksin pastori juurde, Rõhu eestlased on, tusised rahvas, emotsioonitud, ei naara. Ja pastor ütles, et küsimu, mis on viga on, et mis on tõsid oled? Ja siis ma üritas olla sõike vaimulik, hästi tark. Et, ma olen sisemiselt rõõmus. Ma olen sees rõõmus. Pastor vaat mul otsa, aga Piibel ütleb, et rõõmus süda peab näha rõõmsaks tegema. Ja kõitis minema. Ja mul oli niimoodi, et sõit. Isemalt ma sain pahaseks. Aga siis ma läksin koju, viskasin voodi peale pikkele, et oh, Jumal, ole armuline mulle, mul on vaja palju meelt parandada. Sest see on tõde. Ja kui sa ütled, et sa oled seest rõõmus, anna oma näole ka teada seda. Amen. Sest miks on vaja seda teha? Me ei näe sinu südamesse, aga me näeme su näkku. Me ei tea, mida sa mõtled, aga me kuuleme su sõnu. Amen. Ja sellepärast, ja kui tõesti suurem on see, kes on meie sees, kui see, kes on maailmas, laseme selle suurema välja enda seest. Kui rõõmus süda teeb näo rõõmsaks, laseme rõõmus seda. Kui meil on tõesti hea meel Jumala sõnast, siis õpime hõiskama rõõmutsema. Amen. Kummaga on toredam koos olla? Rõõmsa inimesega või pahura inimesega? Ma ka leian. Lapsed teavad seda väga hästi. Kui on 2 vanemat, üks on kuri ja muri. Ja teine on siuke rõõmus. Mis arvad, kelle juurde nad lähevad? Nad lähevad alati rõõmsa juurde. Sest nad tunnevad ennast turvalisena seal. Amen. Aga see on meie südamete valike hoiak. Ja meil tuleb lubada Jumala sõna oma südamesse minna. Ja miks on armastus tähtis? Tead, et üks huvitav piibel ütleb, et kui me ei käi armastuses, me usk ei tööta. Sest armastus on usu starter. Galaatia 5 peatükk ütleb, sest Kristuses Jeesus ei kehti ümber lõikamine ka ümber lõikamatus, vaid usk, mis on tegev, armastuse kaudu või läbi siis. Amen. Aga sa tead, et meie palved ei tööta, kui me käi armastuses. Piibel ütleb. Me teame väga tuntud kirjakohta Markus 11 peatükk. Kui sa ütled sellele mäele, tõuse paigast, lange merre, ei mõtle kaks ja pida oma südamest, et usud, et see, mis sa ütled,
siis see sünnib sulle. Ja väga huvitav on seal, kui sa paned tähele, uskumisest räägib ühe korra ja ütlemisest kolm korda. Järgmine sõnades on vägi. Aga mis ta ütleb järgmine salm? Ja kui te seise, ja kõik, mis te palves palute, uskuge, et te seda saate. Ja kui te palvetate, mis siis tuleb teha? Ja kui te seisate ja palvetate. Mõni mõtleb, kuidas ma pean palvetama? Siin ta räägib seistest palvetamisest. Me võime põlvitada, me võime pikkali olla, me näeme igat palvevormi. Seal pole reeglid, kuidas. Vastavalt, kuidas sa tunned oma südamest, niimoodi sa teed. Aga selles olukord ütleb, ja kui te seisate ja palvetate, siis antke andeks, kui teil midagi on kellegi vastu. Miks? Et ka te isa, kes on taevas, annaks teile andeks teie üleastumisest. Vaata, mis ta nüüd järgmine salm ütleb. Aga kui te andeks ei anna, siis ei anna ka te isa, kes on taevas, teile üleastumise andeks. Hämmastav. Aga Piibel ütleb väga huvitavalt, antke andeks nõnda nagu tema on teile andeks annud. Kõdate, kui lihtne on andeks anda, sest sa istud maa ja mõtled, et mul on kõik andeks antud. Üks kõik, mis juhtub, kõdate, me võime mõelda, üks kõik, mis minuga juhtub, ma suren täna ära, ma olen taevasse. Mul on korras kõik. Just iluti ma otsin oma kasuisa maha, siin nädal paar tagasi, ja seisin kirsti juures ütlesin, et ei olnud isegi kurbuse tooni ei olnud. Või vaatsin, et varsti näeme. Või tuskus Jumalasse, tuskus Jeesusesse. Meile, kes maha jääme, võib-olla on natuke kurbust, aga mul oli selline, et ta läks puhkusele, et kadetust oli isegi natukene. Ta on nüüd Jeesusega. Ta kõnnib Jeesusega praegu seal. Ta on juba võib-olla Jumalat näinud. Või teine asi, Piibel ütleb, et kus ta ütleb, et Jumala juures on üks päev kui 1000 aastat, 1000 aastat üks päev. Kui ma lähen järgi, siin 40 aasta pärast ütleme, ta seisab siia mani. Kui äge! Ütlen, tšau! Kui äge! See on see, mis meil on ees seismas. Üks kõiku hulluks asi maa peal läheb parim on alati ees meil. Ja sellepärast ongi vaja lasta Jumala sõnal sellel kasvada meie sees reaalsuseks. Sest see on tõeline tõde on Jumal ja tema sõna. Ja see on see, mis meid liit välja. Ja praegu see ajastu, kus me elame, on väga lihtne teenida Jumalat. Eesti riik, sa võid käia piibliga tänaval. Sa võid vabalt evangeeliumi kuulutada. Ärme lase sellel heaolu ühiskonnal ära röövida midagi imelist, mis Jumalal on meie jaoks. Sest me elu on imeline siin. Me elu on imeline. Ja, aga see ei tähenda, et ei tule halbu aeg. Mõni tuleb ära räägi. Me vastane kurat keeb ümber otsides. Ja praegu on aeg valmistuda. Praegu on aeg valmistuda. Sest üks huvitav asi, mis ma olen tõdend oma elu juures. Kas sa tead, et raskused ei tee sind tugevaks? Inimesed arvavad, et ma arvasin ka, et raskused ei tee tugevaks. Jumal ütles, et raskused ei tee sind tugevaks. Raskused ei näitavad, kui tugev sa oled. Ole sa tähele pannud, et kuna sõjaks valjustatakse? Et parim tulemus saada rahu ajal. Praegu on meil üks käimas ja seal on paanika, asjad treenitakse, ollakse ja venib ja venib ja venib ja venib. Samamoodi meil on rahu aeg. Ja me oleme sõjaväes. Anni, armastuses on praegu võimalik kasvada, kui keegi siit ei ründa kuskil, on ju. Keegi ei pane su pikka meelt proovile, keegi ei pane su kannatikust proovile. Ja siis, kui tuleb kannatikus proov, siis saad aru, aha, veel on vaja kasvada. Kasva meil. Boksijad ringi lähevad. Keegi on boksi vaatanud. Ei vaata, pühad jälle. Ei vaata. Kellel telekas kodus on? On ainult YouTube kanal, on seal on siis ainult Võru Baptisti kogudus. Amen, jah. Halleluja, kitsi Jumalale. Halleluja. Ja kui sa paned tähele, boksi ei saa ringis tugevaks. Ta saab aru, kui tugev ta oli seal. Ja siis tuleb välja ja läheb treenib ja treenib ja treenib ja treenib ja järgmine aasta läheb. Ja siis tuleb, saab jälle võib-olla kolakad, tuleb välja, treenib, treenib ja läheb ja ühe korda tuleb võitjana välja. Amen. Meil on see ärme lase röövida see, et meil on mugavsus. Kõik on nii mugav. Inimesed vajavad Jeesust. Inimesed vajavad tunda, et Jumal on reaalne.
iga päev, iga moment, iga sekund. Ja Johannese 13.35 on väga huvitavalt. Keegi teab, mis seal on? Ma ootan, kui need keelata. Sellest tunnevad kõik, et te olete minu jüngrid. Kui teil on armastus, kus kohas? Ise keskis. Kui teete, maailm saab teada, kui väga, kui palju me tunneme Jeesust või kas me järgime Jeesust, on see, kuidas me hoolime üksteisest. Kuidas teie hoolite üksteisest see? Amen. Kuidas me räägime üksteisest? Amen. Me ei ole kõik täiuslikud, aga me saame alati valida, leida midagi head ja positiivset üksteisest. On ju nii? Keegi astus sulle varba peale? Sul on õigus öelda, et sa ei mõelnud seda. Ei ole hullu midagi. Sa võid teha seda ju. Kes sul keelab? Inimesed on öelnud mulle, ma vihkan seda. Ma ütlesin, või keegi ütles, et ta ütles, ta vihkan mind. Ta ei mõelnud seda. Kui ta mind tunneks, küll ma talle meeldiksin. Ja see ongi tihtipeale. Inimesed teevad neid arvamusi selle najal, mida nad ei tea. Ja siis, kui me teame vahet sellel on. Armastus katab kinni. Patud hulga. Amen. Me oleme tihtipeale liiga kiiret kohut mõistma inimeste üle. Teine kord tuleks vaadata peeglisse. Ja mõelda, et Jumal, ole armuline talle. Ka minagi täiuslik ei ole. Mul on vaja kasvada, mul on vaja õppida. Ma tahan talle parimat. Palvetada üksteise. Ole sa lugenud, Piibli ütleb, palvetage üksteise eest. Amen. Piibli on öelnud, kui sul käel on jõudu teha ja sa ei tee seda, head teha. Mis siis on? Keegi teab? See on patuks sulle. Amen. Ja kui sa näed, et sul on jõudu palvetada mõe venna eest, palvetada eest. Amen. Tooda Jumala ette, et Jumal aita teda, Jumal juhi teda. Sa oled... Me kui Jumala lastel on, peame mõistma. Me oleme päästetud. Me oleme uuesti sündinud. Jumala vaimelab meie sees. See ongi see. Ja me peame jõudma ühte kohta, kuhu Paulus jõudis, Timotuse kirjast ütleb, ja ma tunnen teda, kellesse ma olen uskunud. Me peame jõudma selle Jumala tundmise juurde. Ja ainukene viis Jumala tunda on läbi tema armastuse. Ja see on kogu alus. See paneb tööle kõik meie elus. Usu. Ja hämmasta, kui sa hakkad läbi viib lugema, armastus paneb usu tööle. Ilma usuta on võimatu olla Jumalale meelepärane. Kes Jumala juurde tuleb, peab uskuma. Mida? Jaa. Okei, see on ainult esimene pool. Ei, kes Jumala juurde tuleb, peab uskuma, et ta on olemas ja ta annab palga neile, kes teda otsivad. Tasu tuleb selle eest. Kui te ette, Jumala ei tee mitte ühtegi asja ilma asjata. Seal on alati meie heaolu märgus. Mida rohkem me käime koos Jumalaga, seda kasulikum on see meile. Amen. Mõni, kui paljud, ma nüüd ei tea, tulete kümnesemaksjad kõik, on ju? Mida arvad, kellele see kasulik on? Piibli ütleb, kolm asja juhtub. Ma aman teile taevaluugid, kallandile õnnistus küllastuseni, tõesti ma teen seda, ütleb Jumala usena. Siis ta ütleb, ma sõitan rohu tirtse teie pärast, et te hävitaks teie põlluvilja ja teie viinapuud ei jääks viljatamaks. Kaitse on meie elude peal. Ja kolmas asi on, ja kõik rahvad näevad, et sa oled õnnistatud ja kiidavad sind õndsaks. See näitab jälle, et see kasupool on meil. Kui me käime armastuses, kellel on kasupool? Meil. Kui me oleme päästetud, kellel on kasupool? Meil. Ja sellepärast tasubki teenida Jumalat. Jumala läheb korda sinu heaolu, hea käekäik. Ja see salm, mis ma alguses ütlesin, kõik alguses, oli mis? Hõisaku ja rõõmutsegu need inimesed, kelledel on hea meel minu õigusest. Ja ütelgu, siis kui tuju on, siis kui meelde tuleb,
siis kui pastor käseb. Aga mida tuleb öelda jälle? Keegi teab seda laulu? Teab, kus see on? Okei, lähme vaatame järgi. Tõestame Jumala sõnaga kõik. On ju, tõestame alati Jumala sõnaga. Siis muidu pärast pastor Toivo ütleb ka, et miks sa mulle kirja kohta ei jõudnud. Anna. See on laulud 35:27. Hõisaku ja rõõmutsegu need, kelledel on hea meel minu õigusest ja ning ütelgu alati, olgu kõrgest ülistatud Jehova, kellele meeldib oma sulase hea käekäik. Kui teete, mis Jumalale meeldib? Kui teete, Jumalale meeldib, kui su käsi hästi käib? Ja kui sa vaatad seda sõna, mulle meeldib see, tihti peale ma võtan ka laiendatud või selle siis heebrakeelt, see teid konkordatsid lahti. Ja siin see kasutab sõna shalomi. Shalom. See ei ole ainult rahu, vaid see on jõukus, tervis. Kõik, mis sa suudad ette kujutada, mis või elus vaja on. See on see, mis Jumalale korda läheb. Amen. Aga kogu see, kõik saab alguse sellest, et me võtame vastu Jumala armastuse, laseme oma südamesse ja anname selle välja. See hakkab pihta meie oma kodudest, see hakkab kogudusest ja see viib kõik ka siia järve äärde inimestele rääkima evangeeliumi. Mõni küsib, et miks ma siin maa peal alles olen? Miks ma veel siin olen? Mis arvad, mis on meie eesmärk siin maa peal? Kuulutada evangeeliumi ja võimalikult palju endaga taeva kaasa võtta. Ja üks jutust ütles väga hästi ja ma mõtlesin selle peale. Üks kõik, mis on, mõned usuvad tervist, käivad arsti juures, üks kõik, kasuta kõiki võimalusi, mis siin maa peal eksis, et siin maa peal püsida. Sest taevas ei ole sa meile enam kasulik. Maa peal on meid siin vaja. Amen. Ja hoia võimalik. Miks? Mõni mõtleb, et me oleme maa peal õppida usust. Me oleme maa peal õppida sellest. Mis arvad, kus on lihtsam usust õppida? Kas siin maa peal või selle, kelle käest see tuleb? Jumala käest. Me oleme Jumala juures õppida kõiki tema kõrval. On palju lihtsam kui siin maa peal. Me õpime siin maa peal asju samamoodi, me peame õppima. Aga eesmärk on kuulta evangeeliumi, et võimalikult palju inimesi endaga taevase võtta. Ja see saab alguse armastusest. Jumala vastu, inimeste vastu, meil läheb korda see, mis Jumalale läheb korda. Tihti peale me näeme liiga palju vaeva ise enda eludega. Ja Jumal ütles mulle väga hästi. Ma ei tea, palju see kell on juba. Vist lähme. On okei, kui paar minutit veel. On okei. Jõuate veel istuda. Ja. Jumal ütles mulle, et miks inimeses ei saa oma probleemidest lahendusi ja jagu. On see, et nad räägivad oma probleemidest, mis neil on. Aga nad ei võtta mitte midagi ette, et sellega teha midagi. Me võime tulla ja me kirjutame tihti peale pastoritele või õdedele, et mul on see probleem. Ja me räägime sellest, okei, ma saan aru, meil on reaalsed probleemid olemas. Ja mida me nüüd teeme? Kui on vaja meeli uuendada, võtame Jumala sõna lahti, hakkame uuendama. Kui meil on tervist vaja, võtame Jumala sõna lahti ja otsime kirjakohad tervisest. Kui meil on rõõmu vaja, võtame kirjakohad lahti ja otsime kirjakohad üles rõõmust. Mitte rääkida, et mu elu on nii raske. Kõigil on raske olnud. Ma võiksin teile rääkida, millest ma oma elust läbi olen läinud. Me nutaksime siin kõik. Ütleks, et osa vaesikene küll. Vahet sellel on. Jeesus on kõigest välja toonud. Ma olen võitja, rohkem kui võitja Kristuses Jeesuses. Ja ma kavasen käituda nagu võitja. Ja nii iga üks meist peaks käituma, sest Jeesuses Kristuses me oleme rohkem kui võitjad. Ja ma mõtlen võitjate puhul. Kes usub, et on võitja? Usud, et olete võitjad. Amen, peabki. Ja kuidas võitjad käituvad? Rõõmsalt. On ju nii. Ma vaatasin, siin oli viimane. Jalgpalli MM. Ja mulle meeldib finaale vaadata. Ja ma nüüd otseselt küll mõtlen, vahepeal istun ja mõtlen, et täitsa lõpp, et kui inimesed saavad olla nii passionate. No, kuidas on see siis? No, üks, et innukad, et ajada taga. Nahkkotti, täispuutud nahkkotti mööda põldu. Ja joosta vihmaga ja üritada sinna kasnilisse auku lüüa see sisse väravasse. Ja nad on nii põnevil ja nad saavad, seal teevad kõik, et seda saavutada. Meie, kes teenime elavat Jumalat, kui
kui põnev me peaksime sellest olema. Ja hämmastav oli see, Prantsusmaa võitis tookord. Vihma sadas kallas, nad rõõmust, otsid karikataal, olid võitjad, rahvas rõkkas, kõik olid rõõmsad. Ja nad võitsid lihtsalt selle pärast, et kaks nahkotti ühte väravasse lõi. Ja said mingi plekist kruusi endale kätte. Ja see oli kõik, mis nad said. Ja rahvas, okei, nemad saavad võibolla palka ja tasu ka sellest, aga rahvas rõkkas samamoodi selle vihma ja kõigest. Nemad ei saa mitte midagi, nad maksid veel 100 euro bileti raha. Et tulla seda kõike vaatama. Ja nad suutsid olla rõõmsad selle üle, et keegi kuskil võitis. Meie, kellel on igavane elu. Meie, kellele kuulub kõik võit. Meil on antud, kudeti Peetuse kirjast ütleb, ja Jumala vägi on meile annetanud kõik, mida on vaja eluks ja Jumala kaartuseks tema tunnetuse kaudu, mis on Kristuses Jeesuses. Järelikult me peaksime rohkem. Kas me usume, et me oleme kristlased? Kas me usume, et me oleme võitud Jumala rahvas? Kas me usume, et me oleme rohkem kui võitjad? Kas me usume, et me suudame kõik tema läbi, kes teeb meid vägevaks? Amen. Need me oleme. See on see, mis Jumal on meiega teinud. Me peaksime me välja keerama. Võtle, me paljud igatsema postidega raamatu aegu. On ju nii? Aga nemad läksid välja keerasid maailma pahupidi. Sest nad uskusid sellesse, kes nad on. Nad uskusid, nad suudavad. Kui teete, nad said taga kiusatud olles. Ja kui see oli, Peetri Johannest olid tagasi. Said olid peksa saanud. Selle pärast, et nad kuulutasid Jeesuse nimel. Mida nad tegid? Nad rääkisid, mis oli juhtunud. Mis nad siis tegid? Ooo, Jumal! Me nii õnnetud. Meid kiusatakse taga. Kui sa kuidagi võid olla armuline meile. Kõik vaatavad, mis sa nüüd räägid. Õige! Nad ei teinud. Nad ütlesid, Jumal, vaata nüüd nende ähvardamistele, aga anna meile julgusega rääkida evangeeliumi ja siruta oma käsi, et imed ja tunnud tähed sünniksid sinu poja sulase Jeesuse nime läbi ja see paik kõikus. Nad ei vingudega virisenud, vaid nad läksid Jumala ette ja kasutasid astud selle väebele välja, mis neile kuulub. Jumal pole muutunud. Püha vaim pole muutunud. Meil on see sama vägi, meil on see sama armastus, meil on see sama Jumal. Meile kuuluvad kõik tõotused, nagu neile kuulusid. Aga me peame tulema välja oma mugavustsoonist ja astuma esile. Sest kogu loodu ägab ja ootab. Mida? Jumala laste ilmsiks saamist. Amen. Oleme siis need ja saame ilmsiks. Aga see hakkab pihta sellest, ma armastan Jumalat rohkem kui midagi muud. Ja ma armastan Jumala inimesi rohkem kui midagi muud. See on kogu alus. Sest kui ma armastan midagi, ma teen midagi. Ja Jumala läheb kõige rohkem korda. Ja üks asi, mis ma olen hea soovitus, iga kord, kui sa midagi tahad halba öelda mõele vennale, mõtle, kes ta isa on. Jumal. Sa räägid Jumala lapsest midagi. Võibolla see. Või siis meeste naiste puhul samamoodi. Mõtle, kes su äia papa on. see on see. Aga kui me armastame Jumalat, me armastame inimesi enne ümber. Ja aru saada, kui palju Jumal on meile andet saanud. See peaks olema üks, kus ma ütlen, drive in us. Ma ei tea, kus sa ütles seda eesti keeles. Ta peaks sundima meid või lükkama edasi meid minema ja tegema Jumala riigi tööd. Ja mul on avanud võimaluse rääkida evangeeliumi ja see armastuse läbi, mis Jumalal on. Inimesed on näljased. Nagu mina olin omal ajal näljan Jumala asjad järgi, kui ma olin noor teismeline. Tänapäeval noored teismed samamoodi. Meil on püha vaim. Me oleme saanud head õpetust. Me oleme õppinud ja kogenud. Aga nüüd on vaja ka välja minna, kuulutada evangeeliumi. Ja ma usun, et see saal jääb väga ruttu vaikseks. Siin on juba, ma vaatan, üks hea hoone seisab tühjana. On vana Selveri pood. Ideaal, aine. Rahvast täis pakkida ja rääkida evangeeliumi neile. Ja
Amen. Jah. Ma tean väga hästi eesmärki, spordihalli eesmärki, miks ta linnas on. Toivo ise rääkis mulle, miks nad selle siia linna panid. Halleluja. Need eesmärgid pole kadunud kuhugi. Need on ikka veel siin. Võru linnas on ikka veel 10,000 inimest, kes vajavad Jeesust. Ja mõni mõtleb, et me oleme väike linn. Kui teete, kui pooled saavad päästetud? 5,000 inimest. Kui me paneme nad? Spordialli, täpselt. Staadion on suur seal. Ma siin on mahu 5,000, ma ei tea. Meil on võibolla kahte juurde vaja heitada. Need peavad olema nägemused ja visioonid Jumala asjadest. Üks kõik, kes ta on, on ta president, on ta minister, on ta tavaline tänavakorda, nad kõik vajavad Jeesust. Nad on lihtsalt ametid, kus nad on, aga nad on inimesed, kes vajavad Jeesust, Kristust ja meie sees peaks tulema see armastuse tuli, armastuse lükke minema välja kurde evangeeliumi neile. Aga see hakkab siit seest. See hakkab meie keskelt, sellest, et me hoolime üksteisest ja rahvas hakkab nägema. See peab olema üks hämmastav perekond. Teate, et kogu maailm on rajatud peredele. On olemas kurjad pered, on, on see, ütleme, kus ma ütlen, maffia asjad, see on ka perekond. On kristlused, on kodu. Inimesed tahavad kuuluda kuhugi. Ja kui nad tulevad sisse ja näevad, et need inimesed hoolivad üksteisest. Nad hoolivad siin. Võõras tuleb sisse ja sa näed, võõras tuleb. Esimene asi, mine koitle, tere, kuidas läheb? Tore näha, et sa tulid siia. Sa oled väga tere tulnud siia. Amen. Sest see peab olema koht. Kogudus peab olema koht, kuhu inimesed tahavad kuuluda. Nad tahavad siia tulla. Nad tahavad siin olla. Ja ainukene, mis seda aitab kaasa selle kõige, on see armastus. See hoolivus. Sa lähed mulle korda. Miks Jumal, sa lähed Jumalale korda? Sa lähed Jumalale korda. Iga üks meist. Jumale te vahet isikute vahel. Ja kõige on kõige hämmastav. Ja Jumal vaatas, ja vaatas selle järgi, et see oleks meil olemas. Ja Jumala armastus vaidib meie südameisse pühavaimu läbi, kes meil on antud. Sul on see olemas. Me pole mitte mingit vabandust. Me peame maha palama oma kangused, oma uhkused ja triietuma alandlikkusega. Ja see nõuab alandlikkust olla pikamäel. See nõuab alandlikkust olla kannatlik. See nõuab alandlikkust. Aga, ja uudis, alandlikud saavad suure tasu. Halleluja. Jälle, järjekordselt, igakord kui Jumal midagi, partele, jälle, igakord kui Jumal midagi ütleb, jälle, mingi kasu meil on mängus. Kui, ma olen inimestele, kui mitte midagi muud sind ei motiveeri, lase kasu motiveerib sind. Amen. Mina sain päästa, et ma tahsin taeva minna. Ma tahsin rõõmu saada, ma tahsin rahu saada. Mul oli kasu mängus. Ja üks huvitav, teinekord me mõtleme, et me oleme, kuidas mõtleme, et see on isekas. See on armastus Jeesuse vastu, kui me hindame kõike, mis ta meie jaoks on teinud. Kui ta ohverdas ja tõi ohvri risti puu peal meie eest, ta ohverdas oma rahu, ta ohverdas oma elu, ta ohverdas oma rikkuse, ta ohverdas oma tervise, et meil oleks elu ja kõike üli rohkesti. Nüüd see on armastus ja austus Jeesuse vastu, et me võtame selle vastu, mis ta tegi meie jaoks. Amen. Ja hämmastav on see lõpetuseks, siis viimane kirjakoht siis on Jumala armastus meie vastu, on see, et Rooma 8. peatükk ja ta ütleb, näeme loeme, ma ei hakka oma peast lugema, aga tihti peale me unustame ära, mis meile kuulub ja kes me oleme. Ja Biibel ütleb Rooma kirjas, kas ta siis ei tea, et Jumala headus on see, mis paneb meid parandama. Jumala headus on see, mis paneb meid muutuma. Amen. Mis me siis ütleme selle kohta? Rooma 8.31. Kui Jumal on meie poolt, kes võib olla meie vastu? Seda me kõik teame. Mis järgmine salm ütleb? Tema, kes oma poegagi ei säästud, vaid loovutas tema meie kõikide eest, kuidas ta ei peaks siis temaga meile kõike muud annetama või kinkima. Kui teete, kui ta oma poja andis, ta andis oma poja, kuidas ta siis ei peaks kõike muud? Inimesed mõtled, kas Jumal sa seda tahad? Jumal, kas sa seda tahad? Kas poeg oli hea kingitus? Siis ta tahab kõike muud head ka meile.
poeg oli kõige suurem kingitus, kõige võimsam. Ja inimesed mõtlevad, kas Jumal tahab tervist, kas Jumal tahab seda. Kui see on hea, Jumal tahab seda. Kui see on halb, siis Jumal ei tahab seda. Kui ta poegagi ei säästud, kuidas me suudame isegi mõelda, et neid lihtsaid asju siin maa peal Jumal ei tahaks meile, mis on head. Ta ei säästud oma poegagi. Ja 39. salm. See võite ise lõpuni lugeda, aga 39. salm. Ei kõrgus ega sügavus. Ega mingi muu loodu, kuula, ei mingi muu loodu või meid lahutada Jumala armastusest, mis on Kristus Jees, me issandas. 38. loeme ka, sest ma olen veendunud, Paulus oli, ma olen veendunud selles, et surm ega elu, ei inglid, ei vürstid, ei käesolev ega tulev, ei vägev, ei kõrgus ega sügavus, ega mingi muu loodu või meid lahutada Jumala armastusest, mis on Kristus Jees, me issandas. Siin maa peal ei eksisteeri mitte ühtegi asja, mis võiks meid lahutada Jumala armastusest, kui vaid üks. Sa oled sina ise. Seal ei ole loodud asjadel, pole jõudu sind lahutada Jumala armastusest, kui ainult see, et mina ise või me keerame ise Jumala armastusele selle. See näitab seda, kui väga Jumal hoolib ja armastab sind isiklikult. Ja ma soovitan võtta seda isiklikku. Mina olen võtnud Piibli lahti ja loen seda kui Jumala armastuskirja minule. Ja see on armastuskiri sinule. Ja see armastus on sinu sees. Jumal hoolib sinust väga. Halleluja. Amen. Isa Jumal, me tuleme sõite Jeesu nimel, sa oled hea usta võige. Isa, me täname sinu sõna eest, Isa, me täname sinu armastuse eest, Isa, me täname selle võimalusest jagada nii armsatele inimestele siin paigas sinu sõna. Isa, ma täna sa teed tööd igas südames oma pühavaimu läbi. Isa, anna meile tarkus ilmutse vaimu sinu tunnad. Valgusta meie südamete silmad, Isa, et me teaks, mis on see lootus, mille jaoks oled meid kutsunud. Ja mis on sinu pärandi aurikus pühatse sees ja mis on sinu ülemäära suur vägi meie suhtes, kes me usume sinu jõudugevuse mõjul. Ja me usume selle jõudugevuse mõjul, millega sa olid mõju Kristuses, kui sa tema surnust üles äratasid ja panid istuma oma paremale käele taevas. Kõrgele kõige valitsuse võimu väe ülemuse ning üle iga nime, mida nimetaks meid selles või ka tulevas maailmas. Isa, et Kristus usu läbi elaks meie südametes. Me oleks meie juurdunud rajata armastusse, et me kõik pühad koos võiksime mõista, milline on armastuse, laius, pikkus, kõrgus, sügavus. Ära tunda Kristus sinu armastuse ja olla Jumal täidud kõige sinu täiusega. Isa, et me võiksime kindlasti teha, mis on peasi. Olla puhtad laitmatud Kristuse päevaks, täis õigusvilja, mis tuleb sinu läbi Jumala austuseks ja kiituseks. Isa, ma tänan need armsate inimeste eest. Püha vaim, ma tänan, sa jätkad seda tööd. Ja jätkad neile näitamist oma sõnast, puudutad igast südant. Isa, näidates, et sa hoolid ja armastad neid ja sul läheb korda nende heaolu. Isa, ma tänan ja kiidan ja ülistad sind kogu oma südamest. Sa oled imeline ja auline Jumal. Jeesuse nimel. Amen. Amen, amen, amen.